a dream I know. Deep are my feelings for you. Watch. Hello, reality viewers. Welcome back again to Reality Latest Gist, the home of news and politics. For this channel, we dey drop news every day and we dey react to every videos wey comes our way. And na reality news na we dey drop for this channel, and we dey also dey talk am as e be. If today na the first time wey be say you dey come across this channel, you are highly welcome. Thank you so much for stopping by. And if you are returning subscribers, I appreciate all of una for una massive support to this channel. I say may God bless all of una in Jesus' name. Amen. I get video wey I wan present to una this very moment, and I go dey follow una dey watch the video. After we don watch am together, make we drop our opinion constructively for the comment section. Like our videos and also share our videos if possible. Bye for now. Good morning. I am here to address the governor elected of Anambra State, Governor Soludo. Soludo, I know you know the meaning of your name, but many people may not know the meaning of your name. Soludo means follow peace. And I believe you should address this IPOB issue with peace. I'm doing this video based on your visit to Onitsha, and you were telling the people not to sit at home on Monday. Governor Soludo, I was expecting you to, as a professor that you are, to do things professional. You see, if you want to quench, if you want to stop a problem, if you want to solve a problem, you don't go flogging. Let me give you an example. When you see people fighting and you want to solve the problem, you don't go into their midst and start flogging everybody. What you need to do is call them and say, "What is your problem? What is your problem? Why are you fighting?" Same thing goes to IPOB who sit at home. Same goes to Biafrans who sit at home. I was expecting you to call one person out of the crowd and ask the person, "Please represent all these people. Why are you people sitting at home?" And that person will tell you that Mazi Nnamdi Kanu is locked up somewhere. And I believe somebody will tell you that, "Governor Soludo, did you know that the Boko Haram, more than 4,000 Boko Haram has been forgiven, and they are into the ministries. They are into the Nigerian army, into Nigerian police, and the rest. Why is your brother, Mazi Nnamdi Kanu, still locked up, and you are telling people not to sit at home?" Governor Soludo, please, achọkwa m ka ị na-eme ihe a n'udo, ka udo wee dị. Ana m ayọkwa gị ayịyọ. Ị na-eme ihe a n'ike n'ike. Akịrịka nọkwa n'ọhịa. Ana m agwakwa gị o, be a good man. Don't do gra, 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 gra. This gra, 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 you see, the IPOB people go make you uncomfortable o. I say the IPOB will make you uncomfortable in that your seat if you don't use your sense. Who is your advisor? Please, if your advisor advise you finish, when you reach house, don't just go to bed with your wife. Find a space for yourself, sit down and think of what they advise you to do. Don't just go straight up and say your advisor has said it all. We are fighting for your freedom. We are fighting for everybody's freedom. We know you have money. Your children are abroad. We will dey suffer. Why are we sitting at home? Because those people wey you dey see so, wey you dey address, if their shop burn today, government have nothing to offer them. If they are sick today, there's no good hospital for them. They are the one who is generating electricity for themselves. When they travel to go and buy goods, many of them, they die for road accident. This is the reason why we want Biafra. Soludo, ya bụ na ị ghọta ihe a, ghọta ya now. Na anyị chọrọ freedom. Stop telling people not to sit at home. This is the only place. Do your things and do your things quietly. Ị chọọ ime ihe a n'ike n'ike, Biafrans IPOB will make you uncomfortable. Make you no let all those people wey dey follow you dey deceive you. I dey tell you, the reason why people are sitting at home is because we are agitating for freedom. And we want Mazi Nnamdi Kanu, the leader of the IPOB, the Indigenous People of Biafra, should be released. Because the Boko Haram, more than 4,000 Boko Haram is locked up. You people are not talking about it. You are not even talking about the police, the army, killing and burning our villages. Shame on you. Shame on all of una. Achọkwa m ka ị wee n'udo, because afa gị bụ Udo, Soludo, and achọkwara m ka ị na-eji ihe a ime eme n'ike n'ike. You go dey let yourself uncomfortable. Don't let the Fulanis mislead you. You are our brother. You are representing us. Yes, we agree. But ị ga-ewe ihe a nwayọọ, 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 nwayọọ. You address the issue from the root. Don't just come to address the people and say, "Don't sit at home." Don't sit at home. Those people wey you dey address say, "Don't sit at home," their children dey for house, they no dey go school. Their university wey they dey go, their children, 30 years, they never finish university. And you are telling them not to sit at home. When you are sick now, you go carry your children go abroad for medical checkup. When your children and your wife are sick, if your wife want to make nail, now you go go Dubai, go make nail. And you are telling the people not to sit at home. So now them no, their wife no fit, e no good make their wife go abroad. Them, they no fit go abroad, e no good for them. Na only una. You are addressing them not to sit at home. If una like, make una listen. If una like, make una listen, sit at home. Those IPOB wey issue that stupid letter, their children dey abroad. Make una dey listen. Their wife and children dey abroad. They go tell you, "No sit at home." Then they don't have a problem o. They don't have a problem. Sit at home until they release Mazi Nnamdi Kanu to come and address the issue. This revolution wey we dey fight, who are we fighting it for? I che na anyị nwa nọ abroad. Not for me, not for my children. It's for my children children now, and your own children, and for you. You wey dey Nigeria, me, I no dey Naija. For many years, I never see darkness of electricity. I've been seeing nice road. Na free gym I come gym now. Na gym I come gym now. Na free. Una get free gym? Una get electricity? Una get good road? Many of you, una go die for headache. Ordinary headache wey go worry una. Una go die. Soludo dey tell una say, "Don't sit at home." Don't sit now. Mazi Nnamdi Kanu is stupid, abi? Remember, Mazi Nnamdi Kanu have a house in London. He have a wife in London. He have children. He's not supposed to be fighting for you, but somebody dey open una eyes. This man wey they call Soludo, wey don thief money, he get house abroad o. Him children na abroad they dey school. Can you imagine? Anyway, you sit at home, you no sit at home. E no comot anything for my body. But we are there, putting our life on the line to fight for una. Make una dey listen. Many of una, una children go dey for university for 10 years, e still dey for university. Soludo na asị unu, "Don't sit at home." They say a coward die a million times before he die. If you want to fight this Biafra, this is the time now wey we dey support una. This is the time we are supporting you. Afugo m life. Ndị a nọ abroad afugo life. No be everybody wey dey abroad dey legitimately fighting for una. Some na because of money wey they go see for social media. Some wey dey do YouTube na because of money for YouTube. Some wey dey do Facebook na because of money wey Facebook go give them. Because of money they are making on social media, that's why they are ranting. Some people, they are not doing it legitimately and fighting the freedom for real. Me, my page may not be IPOB, but I'm fighting it within my heart. With my heart, 100%. Let us fight how Mazi Nnamdi Kanu. Let make them uncomfortable. How do you win? How do you win? How do you win as an agitator? You have to make your enemies uncomfortable. You have to make the government uncomfortable. 29 years, Nelson Mandela was locked up in prison, but South Africa did not give up. Mazi Nnamdi Kanu is locked up for 8 months now. Biafra, una don scatter because of love of money. You see many of them on social media. They are not even coming to make the government uncomfortable. They are here to agitate. If you no hear them talk about Simon Ekpa, they go talk about Idu. When they tell you wetin Simon Ekpa do, they will not give you anything that that guy has done. But the guy is the one who is making the Nigerian government uncomfortable. Anyway, you sit at home, you no sit at home. You no remove anything from my body. But I pity my grandchildren. Na him I dey pity. My children wey dey now, I no dey pity them because they will be fine. Me, I will be fine. But what about you wey sit down for that dungeon? What about you? Oh, Soludo, don't worry. You can sit at home. You can go to the market. It's okay. Make them comfortable to steal. As you no dey sit on, he want make him money. He want to make his own money. Anyway, in peace I come and in peace I go. Whatever, whatever. It's up to you.